Ole tun kan video hian ABPMJY golden card mani in siam dan kan endon ani golden card kan ti hi cheng nuai nga damdo ina athlona kanin enkol na tur card kha ania engma sen so ngai lo a thlon vek ani he card hi lo nei thein lo siam ve vek ula ka du khop mai tuna ati dan tur kan soi chanang masabera chuan kan phone a khan play store a kan lutanga search button a khan a use man app ti kan chu ang kan search anga a result lo langa khan hemi face na ka ko tiri in muang he app hi in download anga in install anga a app hi alien ve dewa nga ve deuh te pongai mai thei ti khan kan download a kan install fel nuwa a app si kan load le anga ti hian a app si kan load le anga ti hian app si notification permission te aron dila allow hi I metanga hei hi alo lang le ta ni in accept le anga chumi nuwa hei hi alo lang le don ani golden card in siam thei le thei lo en nate he ka ta in sum nei zat en nate in man to dan history en nate alo langa nuai lam kila hian login ti face na ka ko tiri in metang hemi screen hi alo lang le ta beneficiary ti le operator ti option thlan tur alo oma beneficiary ti hi in thlanganga in phone number anoya chunna tura hian in phone number in chu anga in chut zo nuwa captcha anoya mi hi in chu le anga verify ti hi in metang chumi nuwa OTP chunna tur alo lang le anga in phone number chulwa SMS a OTP lo thleng kha in chulu tanga login ti hi in met le ang apps hian location permission aron dil le che a only this time ti hi in met mai anga chuan in login don ani ti hian Ayushman Bharat PMJY tin ziak achung zo kami hi in metanga hemi screen hi alo lang le don ani state ti a hian kan omna state Mizoram kan ni chuan Mizoram kan select anga search by ti a hian Aadhaar emo family ID emo golden card ID kan nei sa mangkhan azon thei veka tun tuma hi chuan family ID akazon don awangin family ID hi ka select a ration card kha ka chulut le don ani ti hian ration card hi ka chulut ta a ration card ka chut lu zo a hian a hnuaya captcha chut lu tur alo lang le a captcha hi kan chulut le a ti khan captcha kan chut lu zo a search ti me tur alo lang ta search ti hi kan metang search kan he khan system a beneficiary kan lo ni chuan result kha alo lang mai don ani ti hian family member zong zong kha an lo lang ta a hringa inziak hi chu golden card nei to engma ti thar ngai lo an nia an ni hi chu download card ti a hian kan metanga OTP te alo thlenganga kan download mai don ani chuan a enga inziak ho hi update ngai EKYC ti ngai an nia du EKYC ti a hian kan metanga authentication a hian Aadhaar OTP ti hi kan metanga face authentication le adang te po hi a man thei vek thowa tuna chuan Aadhaar OTP hi kan thlanga verify ti hi kan metang consent ti alo lang le ta kan scroll down a yes ti hi kan click anga allow ti hi kan met le anga OTP hi pahni Aadhaar le mobile OTP hi angaya Aadhaar OTP a chuan OTP for Aadhaar ti a inziak anga mobile OTP a chuan NHA atanga OTP kan don zo kha kan chulu tang OTP kha adikani chuan ti hian a in process anga hemi screen hi alo lang ang ta hian kan detail fill up na tur kha alo lang ta a ma saberin capture photo a hian kan click anga thla kan la photang
kan lak zuwa khan ti hian kan thalak kha a fia tha ni chuan okay hi kan hmetanga thalak po ti hian a ron lang ta ni tikhan kan scroll thlianga a hnuai lama hian mobile number chhunluna tur alo awm le ta kan phone number kan chhulut lianga verify hi kan hmetang OTP kan don kha helaya hian kan chhulut lianga okay ti kan click anga relation ti hi chu chung ko hotu ne na kan in lai chin na kha ani meya chuan kan pian kumte kan pin code te kha kan chhulut anga kan district te kan omna address te kha option alo omanga kan address dik tak kha kan thlanganga kan omna address te kha option alo omanga kan address dik tak kha kan thlanganga option a omlo chuan not available hi kan select anga submit button kha kan click anga eKYC completed ti alo ni don ani okay ti alo langa kan hmet le anga tikhan kan update zo ti na ania tikhan kan card kha download thein alo lang to mai don ani